Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Чна райондин 95 йисаз талукьарна кьиле тухузвай передачаяр давамар хъийизва. Гьелбетда, райондин экономикадин вири хилер важиблу я уьмуьр патал, гьам социальный рекьяй, гьам ихьтин производственный рекьяй. ГьакӀ хьайила, муаллимни герекзава, ада чи гележег тешкилзава, духтурар герекзава, чи сагъламвал мягькемарзава, начагъди сагъар хъийизва. Ва гьакӀ амай хилерни, кьилин хилерикай сад яз гьисабзава чавай эцигунрин кӀвалахарни. Вучиз лагьайтӀа район и 95 йисан девирда вилик фенва, хейлин рекьерай, хъсан эцигунар ава, хъсан объектар эцигнава. Къе чи суьгьбетдик гьахьтинбурукай сад тир, райондин тарих патал, райондин экономика ва социальный уьмуьр хъсанарун патал вичин лайихлу пай кутунвайбурукай сад яз, Гьажимирзоев Загьир Абдулкъагьирович. Загьир Абдулкъагьирович, квез и чӀаван хийирар хьуй. Къе чун и мублагь чкадал, чи СтӀалрин булахрин территория, сергьят я, «Там-там» лугьузвай кафеда ацукьна чаз ихьтин мумкинвал ганва, чухсагъул абурун коллективдиз, чӀехибуруз. Заз лугьуз кӀанзава, куьне ихьтин гзаф кӀвалахар авуна, ман общественный, политический къуллугърал хьанва, ахпа эцигунрин рекьяй куьне хейлин йисар къени заз чиз давамарзава. Къе гьакӀни общественный советдин председательдин заместительни я. Заз куьне и райондин тарихдикай рахадайла, уьмуьрдин гьа рекьер рикӀел хкана кӀанзавай кӀвалах ава. Чухсагъул, гаф гунал. Теклиф авуна ихьтин зурба мярекат кьиле тухудайла, амма зурба кӀвалах я. Гьелбетда, райондин уьмуьр, райондин тешкилат 1929 лагьай йисуз хьанвайди. ГьакӀ хьайила, гьелбетда, ихьтин юбилейный вахтунда жуван рикӀел аламай, жуван пай кутунвай райондин са кьве гаф лугьуз кӀанзава чи райондин уьмуьрдикай. Лагьана кӀанда хьи, район тешкилдалай инихъ самбар йисар алатнаватӀани, чнани 1967 лагьай йисалай башламишна и чи районда разный кӀвалахрал жуван пай кутун патахъай, райондин экономика хкажун патахъай, социальный рекьер хкажун патахъай жувани зегьмет чӀугурди чизва, гьелбетда, жуван пайни кутуна. Куьрелди лагьана хьайитӀа, уьмуьр хьайидалай инихъ лагьана хьайитӀа, кьве уьмуьр акунва чаз. Сад лагьай уьмуьр ама советрин власть авайла, и кьвед лагьай уьмуьрни 70 лагьай йисуз, 1900 лагьай муькуь йисара. ГьакӀ хьайила чавай гекъиг жеда гьа девирарни, и девирарни. Гекъигайла чир жезвайди я хъсанвални, писвални. Гьелбетда, гьа вахтундани гзаф хъсан авуна, сифте кьилера лап хъсан хьанвайди. Чи халкьдикай халисан, савадлу, вири крарин гъавурда авай халкьдин патахъай еке зегьмет чӀугуна гьа власть авай вахтунда. Гьелбетда, дегишвилер туна кӀанзавай тир. Ну, вахтунда дегишвилер тун туниз килигна 70 лагьай йисан месэлаяр арадал атана. Ну, ятӀани къенин юкъузни, къенин девирдани чна кӀвалах ийизва, зегьмет чӀугвазва и райондин экономика хкажун патахъай. Хъсан кӀвалахар гьа девирдани ава, и девирдани ава. ГьакӀ хьайила, эгер вили-вилик фин тийиз хьана хьайитӀа, гьи девир хьайитӀани, значит, адакай перестройка хьана, маса къурулуш хьана, адакай са менфятни авай туш. Заз чиз, исятда чун дуьз рекье ава, чи гьукумат и вилик фин патахъай жезмай кьван зегьмет чӀугвазвайди кьиле авай ксари. Гьадахъ галаз сад хьиз чи райондани гьахьтин вакъиаяр кьиле фена, исятда девирда лагьана кӀанда хьи, чи район Дагъустанда гьисабна хьайитӀа, виридалай вилик квай районрикай сад я. Абур чеб чпелай арадал къвезвай туш. Абур зегьмет чӀугурла халкьди, вилик-кьилик квай чӀехибуру, администрацияди райондин, хуьрерин ва гьакӀни исятда карчияр авачни чпин пай екедаказ кутазва, багълар, уьзуьмлухар кутазва чи районда. Гьабур вирида санал гъил-гъиле кьуна кӀвалах авурла са затӀ арадал къвезва. Заз кьисмет хьана 1970 лагьай йисалай эцигунардай месэладал машгъул жез. 1971 лагьай йисуз чна цӀийи идара, строительно-монтажное управление Касумкентска арадал гъана с нуля. Гьана башламишна кӀвалах ийиз, гьам арадал гъана сад лагьай очередда, ахпа гьада вичин райондин экономикадин патахъай эцигунрин кӀвалахар башламишна. Вири кӀвалахар лугьуз жедач, ну, основной кӀвалахар лагьана хьи, гьа девирда авур, алатай девирда, къенин девирда ийизвай. Гьад лагьайди чна кьуд районда кӀвалахзава. Хивский район, Курахский район, чи район, Агъулский район, Магарамкентский район, Дербент шегьердан кӀвалах авуна чна, Дербент райондан кӀвалах авуна чна, Махачкъаладан кӀвалах авуна, многоквартирный кӀвалер капитальный ремонт ийидай вахтунда гьанани чна объектар кьуна. Куьрелай ишидал не только чи райондин, гьакӀ амай районрин, Дагъустандин шегьеррин, районрин чна чи пай кутуна жедай кӀвалахар авуна. Гила гьихьтин объектар эцигна чна: газопроводар, водопроводар, каналар, гидротехнический сооруженияр. Лагьана кӀанда хьи, Сардаркентский Даркуш водопровод башламишдайла, адахъ са водопровод галачир, гьана яд гудай канални галайди ма гьадахъ. Гьана эцигай сооружение эцигдайла, гьанлай юкъуз канал эцигдайла, водопровод вуч эцигдайла, чна чи пай кутуна ва зегьмет чӀугуна, гьа кар къе арадал атана. Каналдай багълариз ятар гузва, къе-пака Сардаркент Даркуш водопроводни кардик квада. Райондин вилик-кьилик квай инсанри зегьмет чӀугурла, организовать авурла и кӀвалахар, райондин экономика хкажун патахъай организовать авурла, ахпа арадал къвезвайди. Чи везифа арадал атай шейэр организовать авур, месэлаяр эцигунар авун ва гьабур кардик кутун ва гьабур райондиз ишлемишиз ахкана, гьабурукай менфят къачун. Загьир Абдулкъагьирович, гьелбетда, зегьмет чӀугвазвайдаз гьукуматдин къимет гана кӀанзавайди я. Чаз чизвай, малум тирвал, куьн Дагъустан Республикадин лайихлу строитель, яни хъсан тӀвар я, ахпа гила кьван гзаф авай туш, зегьмет чӀугур касни гзаф ганвайди я, гьам квез квяй гайиди я, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, квехъ галаз и зегьмет чӀугур абур авайди, ну, руководителар, хъсан работникар, гьабурукай кьве гаф лагьана кӀанзава, рикӀел хкана кӀанзава. Хъсан я. Гьелбетда, лайихлу строителдин тӀвар республикадин гьакӀ гьавайда гудай туш, ам зегьмет чӀугурла, Дагъустандин Республикадин вилик-кьилик квайбуру чир хьайила, организация хъсан кӀвалах авур, хъсан тешкилна, ахпа гузва. Эхь, зазни гьа кӀвалах кьисмет хьана, 2016 лагьай йисуз хьана. Заз заслуженный строитель Республики Дагестан тӀвар я. Представить авурла чи райондин вилик-кьилик квайбуру документар герек. Гьелбетда, ам кьилди са за авур кӀвалах туш. Амма коллектив создавать авуна, коллектив кардик кутуна, жувахъ галаз кӀвалахзавай инсанри дуьз кӀвалах авурла, ахпа арадал къвезва. Лагьана кӀанда хьи, гьа коллектив создавать авун, кӀвалах авунлай четин вопрос я. Къе завай сад-кьведан тӀварар кьаз жедач, тӀварар кьун кӀанзавайди бейкеф жедайбурни жеда, ман зи тӀвар кьунач лагьана. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава хьи, чаз ахьтин сих коллектив хьана хьи, вилик гьихьтин задачаяр чи райондин хьуй, республикадин хьуй эцигайтӀани, чна гьабур кьиле тухуз алакьна. Конечно, има гьахьтин кӀвалах ийидай, кар чидай коллектив хьайила ахпа арадал къвезва. Чухсагъул чи коллективдиз, гьа вахтунда гьакьван зегьмет чӀугуна, къени зегьмет чӀугвазмай коллективдиз, ихьтин кӀвалахар арадал гъайи. Инал чна винидихъ къейд авурвал, гъилевай йисуз СтӀал Сулеймана, чи чӀехи шаир СтӀал Сулеймана 150 йис тамам жезва. Чаз чизва, и райондин сифте, эгер Кьасумхуьруьн район тиртӀа, 1969 лагьай йисуз адаз чӀехи шаирдин тӀвар ганва. Ма гьадалай кьулухъни ихьтин юбилейный къайдада алатнава, 55 йис алатнава. ГьакӀ хьайила, куь инал лагьай хьтин эцигунрин рекьяй кӀвалахар авурди хьиз, куьне гьакӀ общественный уьмуьрдани иштиракзава. Кьилди къачуз куьн исятда общественный палатада, общественный советдин председателдин заместитель. Яни квез кӀвалах ийизва ман халкьдин гуьгьуьлар кьун патахъай, гьабуруз куьмек гун патахъай. Гьадакай кьве гаф лагьана кӀанзава, общественный кӀвалахдикай. Общественный кӀвалах уьмуьрдин къене гьар са касдин буржи авун. Са кӀвалах авуналди жедач, халкьдихъ галаз чир хьун патахъай, халкьдин мурад-метлеб чир хьун патахъай, гьабуруз куьмек гун патахъай общественный организациядин роль гзаф еке я. ГьакӀ хьайила зани фикир авурла, Гьа кӀвалахда иштирак авун хъсан кӀвалах тирди, дуьз кӀвалах тирди чир хьайила, Общественный палатадин член яз почти 10 йис хьана. Гьана жувавай жедай зегьмет чӀугвазвач за. Дуьздал акъудзава авай кимивилер. Чи везифа кимивилерикай рахана, гьа кимивилер къалурун туш. Чи везифа яз Общественный палатадин гьа кимивилер арадал акъудна, гьабуруз гьабур арадай акъуддай рекьерни къалурун. Гьабур гьикӀ рекье акъуддатӀа арадай администрациядин, гьа идарайрин вилик эцигун задачаяр гьикӀ абур арадай акъуддатӀа. Заз чиз чалай гьа кӀвалах алакьмайизва Общественный палатадилай. Эхиримжи вахтара чна социальный кӀвалахар гьикӀ аватӀа ахтармишна. Чи районный больницада гьикӀ къуллугъ ийизватӀа чи халкьдиз ахтармишна, вичин герекдин решенияр кьабулна. Культурадин маканра гьикӀ къуллугъзаватӀа халкьдиз, гьабурукай проверка авуна килигна, вичелай жедай меслятар ганва чна. Ибуру вирида са гьабуру кӀвалах хъсанрин патахъай чӀугвазвай зегьмет я? Зегьметни чӀугвазва. И гьабуру кьилизни акъудзава чна эцигай вопросар. Агъа СтӀалрин хуьр вирида чизва ман, шаиррин хуьр лугьуда, макан, шаиррин макан я. Куьн ихьтин строитель я, куьне ихьтин маса политический, общественный, политический кӀвалахар ийизва. Квез и шаиррини абурни хесетарни квай хьтин я? Завай шаир я лугьуз жедач зун. Ну, жувак гьахьтин руьгь квазва ман. Жуван рикӀел атай жуван халкьдикай, жуван ватандикай. И дередикайни агъуз авай чи СтӀал дере лагьайтӀани жеда. За вучиз СтӀал дере лагьайтӀа, Кьасумхуьрелай башламишна Мамрачрал кьван советский поворотдал ибур Агъа СтӀалрин, СтӀалрин чилер тир са. И колхозар жедалди, 29 лагьай йис жедалди. Ахпа район хьайила, колхозар башламишайла, гьа чилер, гьакӀ самбар чилер ишлемиш тийизвай тир ман. Ишлемиш жедай чилер ишлемишзавай, амай чилер гьакӀ. Гьабурукай къенин юкъуз гьихьтин багълар, гьихьтин хуьрер, гьихьтин инсанди зегьмет чӀугурла арадал къвезвайди гьа кӀвалахар я. ГьакӀ хьайила, эхь, за дамах ийизва зун Агъа СтӀалдилай тирди. СтӀал Сулейман чи виридан дамах я, особенно чи хуьруьн жемятдин. Дуст я лугьуз душмандикай кьамир, адакай ваз дад жедай туш. Эхир са къуз жеда вун пашман, адан рикӀ вав сад жедай туш. Килиг ана, къенин девирда кӀантӀа гьукуматар хьурай, кӀантӀа инсанар хьурай, кӀантӀа хуьрер, кӀвалер хьурай. Душмандихъ галаз женг тухузва къени чи гьукуматди. Гьа чӀалар гьадан гьа са куп яна самбар авайди, ман абур гила вири лугьудач за. Гьелбетда. ГьакӀ хьайила, заз лугьуз кӀанзава гьадан амай чӀаларни. Гьа девирда лагьай чӀалар къенин девирдани машгьур я. Къенин девирдин уьмуьрдихъ галазни кьазвайбур я. Гьадан машгьурвал, гьадан гений, гьадан Гомер 20-го века гьадаз гьавиляй. ГьакӀ хьайила за фикир ийизва, къенлай кьулухъни гьадан машгьурвал амукьдайди, и чи район патал, чи экономика патал гьадан тӀвар кӀарцӀалди мадни чаз зурба кӀвалахар жеда. Къенин чун яшамиш жезвай девирни гьа тарихдиз фидайди кьван са вахтунлай, квез гележег гьикӀ квазва, районда физвай кӀвалахар, дамах жедай кӀвалахар гзаф авани, жедани, туькӀуьр хъийидай кӀвалахар амани, ну, куь фикирар? Ну, завай лугьуз жеда фактар. Халкьди вичи веревирд авурай. Фактар ихьтинбур я, гьуьрметлу юлдашар. Эхиримжи 4-5 йисан къене чи район элкъвенва эцигунардай площадкадиз. КӀантӀа багълар кутун хьурай, кӀантӀа уьзуьмлухар кутун хьурай, кӀантӀа рекьер хьурай, газопроводар хьурай, водопроводар хьурай, рекьер хьурай, маса социальный объектарни. Ибур вири эхиримжи 4-5 йисуз кьве сеферда, пуд сеферда артух хьанва идалай вилик ийизвайдалай. Гьабур гьикӀ арадал къвезвайди? Кьиле райондин хъсан регьберар хьайила, хъсан карчияр хьайила, къе уьзуьмлухар, и багълар кутазвай чи гадарнавай, баябан хьанвай палас исятда элкъвенва женнет багъди. Ибур гьавайда жезвай кӀвалахар туш. Гьабур вири гьукуматди, райондин администрацияди, чи карчийри гъиле кьуна, гьукуматдивай куьмек къачуна башламишна авурла арадал къвезвай. Гьада мад вуч арадал гъизва? и эцигунардай кӀвалахри, и баллар кутуна. Райондин социальный вопросар гьялдайла, гьада еке куьмекар гузва. Гьукуматди вичин программайра ава, ахъайна пул, чи районда зурба кӀвалахар ийизва, квез вири шагьидар я кӀвалахар икӀ ийизватӀа. Са девирда чӀехи пай жегьилар физвай тир патарал, и кар заз чиз са тӀимил кьван явашардай кӀвалах туш, инсанар куьч хьун масаниз. Вот гьа кӀвалахни заз даже чи жегьилриз эвер гуз кӀанзава. И чи районда телевизордиз килигайла, аквазва кӀвалах ийидай чкаяр гьикьван чкаяр аватӀа. А жегьилар в основном гилани гьаниз физма дуьзди. Къачун чна Палас организация, и багълар, и зуьннухар кутунвай. Гьана чи районда гьич тахьайтӀа 1000 кас уже кӀвалахзава. Может быть, заз точный цифра Къунши районрани авай. Къунши районрани ава. Механизаторар ава вири гьана. Заз чида хьи, чи ана кӀвалах авур механизатор гьалтай хабарар кьурла, кӀвалахзавайди я, фена гадарна вичин гъилевай маса кӀвалахни, фена гьана кӀвалахзава. Вучиз лагьайтӀа вахт-вахтунда мажиб гузва, къазанмишай зегьметдин гьакъи гузва. Гьакъинди лап хъсанди я. АтӀа са гьиниз ятӀани фена гъурбатда къазанмишай пулла, ина са рални тӀимил туш. За гьакӀ лугьузва хьи, къенин девирда чи районда потребность екеди я жегьилри кӀвалах авун патахъай. За чидайвал ина гьахьтин са, гьикӀ лугьун за ваз, идалай вилик профтехучилищеяр авай тир. Пешекарар гьазурзавай тир, механизаторар, сварщикар, ну и так далее, багъманчияр, ятар гудайбур, ну, гьана вири, вири. Къенин девирда акӀ ава хьи, бес заинтересовать авун патахъай гьахьтин ахъайда заз чиз пис жедач. Ну, гьелелигда Кьушумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада и хуьруьн майишатдин рекьяй пешекарар гьазурдай класс ахъайна ман. Яни эхиримжи классра авай аялриз чирзава ман гьа кӀвалахар. ГьакӀ хьайила идахъ гележег жеда, заз чиз мадни техникумар, институтарни жеда. Заз герек къвезвай чилел кӀвалахун патахъай чирвилер кӀанда. Чирвилер кӀанда. Къенин девирда маса къайда авай туш. Фена килиграй, гьа жегьилар авачни зиятда. Гьам гьикӀ зегьмет, вири механизированный. Яд гун капельное орошение, значит, къайдаяр масабур совершенно. Вири механизмаралди ийизвайди, гъилелди, амма ийизвай гьахьтин вопросар гзаф лап тӀимил авайди. ГьакӀ хьайила заз чиз, чи жегьилар заз чиз фена кӀвалах авуна кӀанда гьамра. Зегьмет чӀугуна кӀанда ситуацияда. Загьир Абдулкъагьирович, гьелбетда, ихьтин тажрибаяр яргъал жеда, райондикай рахун патахъай йикъар-йиферни пешдеш. ГьакӀ хьайила заз квез къе ихьтин вахт жагъурна, чахъ галаз суьгьбетиз атуна чухсагъул лугьуз кӀанзава. Квехъ агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, хизанда ислягьвал хьуй, дуьньядиз квез, инсан ахпа халкь хизандани вири хъсан кӀвалахар хьурай, квез мад сеферда чухсагъул.